David ngaihtuah leu chin, Saul pen kha mihingte deihdan a kitel kumpi ve. Mihingte ngaihtuahna kumpi chu hichi di, a liat di hichi di chi. Huai dan a Pathian in a, amau mihingte deihdan a tel khia. Hileh David i chih chiang Pathian tel kumpi ahi maw. Pathian in a Samuel sawl a, a thau sak ahi a. David i ngaihtuah leh, en leu chin, a hoihna lam gen leh, dena chu hoihlouhna lam hon gen zaw leh maw. Pathian in a kumpi di a thau ni leh chu. Hilele haksatna bangzah ta tuak. Kei leh chu vui kha thei kei. Toupa nang kumpi di a thau ni chin a. Hichia kumpi hihna, kumpi tutna hon pe mai lou chin a. Ka inn ah leh ka nu ka pate kiang a om theilou dia. Hiai a Saul in hichia ka hinna lak sawm mai chan delh delh mai a, bangziak a Saul muang lou. Chi kha mai. Inn ah leh om ngam lou a, gamdai a, tai mang ngai a, suang ko hong khong a, hiang ngai mai maw. Pathian kia non thau in si si. Nang maw hi, chi ut huai mai hi. Toupa bangziak thau in hia, ka inn ah nuam tak a om di lai pi, non thau in ziak a kei hiai kong a om kumpi tutna lam pe tuan lou chin a. Hiai kumpi Saul in a kei thah diam zong din a. Chia kha, David vui mawngmawng lou e.